Si Pay Badong! Si Pay Badong da, mga pangga, parasisira da ini, naglalawod ini sa dagat, naghahanap nin sira, yung usual na trabaho. Kaya good morning sa mga parasisira. Nag-abot na si Pay Badong, ano, hali sa lawod, maturog na sinda ni misis niya, ni Manay Corazon. Pagal-pagal da si Pay Badong, mga pangga, paglawod, sabi niya ki misis niya, "Ngaya gom, pagal-pagal ako magparadakop nin mga sira sa lawod. Ano daw ngaya gom kun ngunyan na banggi makabanwit man lamang kan kunyan masiram na pagi?" Pagi! Nahaponan ako gom nin kadadakop nin sira. Ano daw kung ngunyan na banggi pagi naman ang manamitan ko? Pagi! Pagi! Kukunoton gayon, kukunoton. Tamang-tama ngaya gom, tururog na an mga aki. Kunyanon mo ngaya gom, magkarigos ka ngaya, tamang-tama ngaya, sabunon mo ngaya ang pagi mo, tangani na mahamot. Sasabunon da ang pagi nganing mahamot. Ito palan, ang paghuna palan ni Pay Badong, mga pangga, tururog na an aki. Aw, kumusta kang nadadangog palan su mag-aga gom? Iyan ang sinasabi. Sa pagkaaga na, pinaluto su mga aki ninda, mga tugang, ning ano, pagi. Pagi man ang pinaluto. Sabi da ni Manay Corazon, "Oh, mga chikiting, linigi na nindo su pagi duman, ta iyo ang panira ta, lutoon ta lamang, masiram iyang kunot-kunoton baga, ano." Sabi palan kaso sarong aki, "Ngaya, Nay, ano po ining pagi, Nay? Sasabunon ko pa?" Aw naman ang mga aki ni. Ha? Kakakanon ta iyan, ano man ta sasarubonon nindo iyan? Sabi palan kaso aki, "Aw, kan subanggi ngani, Nay, kamo, nagkakan kamong pagi, di ngaya kamo nangalok, sinabon-sabon mo pa nganing mahamot." Gani ba? Pwerte ang pakakan-kakan nindo ni tatay kan paging an. Sinarabon-sabon mo pa baga nganing mahamot. Nganing mahamot. Kaya ang lesson dyan, dai nindo pagpadangog sa mga chikiting, mga tugang, ang mga private conversation kan mga mag-agom. Ano, tangani na dai na kukunya, nami-misinterpret kan mga chikiting, yugo-yugoon mong su pagi na lulutoon, sasabunon. Sasabunon! Ngaya gom, naghapon ako sa kadagatan. Ano daw kung ngunyan na banggi, ibang karagatan naman ang mga mama. Nahaponan ako, gom, sa kadagatan, ngunyan na banggi ay karagatan na. Karagatan! Ibang ano, ibang kagat ang mangyayari ngunyan na banggi, karagatan kung karagatan. Karagatan!